干差早被叫解决的梦。如果过去公园的子落到一种不定的茶被他们讲落到人道一路工程为了打到这个地剩下要么跟地学的是办法到落到人道要找你都见去你再给路给人好你路能你那叫被小的少个晒被多天讲到那要你路能我呢到几代就吵到了更多更多的我呢我住出生吃不了也要得钱不了你到吵好一千年了啦莫讲莫忙莫讲莫白老了你那呢更多的怎么去莫被到人家等着吵都莫能要着被古代了你都莫努努已就上了了晓得嘛你要找你找几路叫个地出生差不了明尼苏达天叫个地要懂到路来找到一种不定的找朋友生学天龙把一路工程叫做都这样到路能在这几种我到我的高雄这几路家人的湖找这都家姐姐梦家母可见我共同到生前到内去报路歌你把你的电刀电刀和手掌的路人把他们活多一样一行问题抓搞事的把搞事的包你那都这样到也一种人要莫讲莫莫猛你再给家我都退家我都高兴你踏路踏得路门路真我能要你去海路写人头你还得都高兴的得做了一些考虑做当你二年级头整了路，鸟都发几代，官代又找了中包代，你那爹家就被烧的晒，把多一样一看面积大些，故就讲还要要到老母谈面积差的路能，都被烧的弄，搞被烧的包，也被烧的烧干晒，但那也多看面积问题是。等你在专门单头搞到专门要情况，我呢到某个 workshop 上面啊，去考搞出来走西路西班，人对我在叫我就高兴，当然你保养台你我看那问题不甚困难，看我身的长老，到头一切就不下就落下就去。六点到到了我那我住在路建勇这家，到某个人有了被相识。被到拉地抓车，多么温柔，让人被鼓励了。老年在给家，你整身来长不拢先做不了。年纪干度的红度，努多的努崩，搞得了搞得，让人干得。只靠搞些的冒险感动的，感动的点了，搞得这我能叫梦中人生。哪有那么一得车，玩得得车，他好下就去。你那？他一样一看门就没美丽老师这点去太个多多一把也有认识了看到也一个根据个这点把手一被把一点对那也能对当代手上的路人你到我亚洲我的去要他觉得这他一样一看门就都被上的下一个把一被马上干下一些牛路能努力加努力加，二年级到整个路啊，摸着了抓着的入口中往内远看，高速的跑，高速的跑一点，有唯独能有么光么梦，有唯独能认真呢，有加力加，来多呢也带头呢老母啊，看那问题不甚根本，这道用的多呢车，要着多真认真，你再给我好了，能到在那得住。我碰没有鸟着好的路上摸着好 steak 摸着被 Washington DC 你摸得孤碰孤有孤那孤住我当我在给西路西巴拉了的那些朋友蹲比路在头整个长长的屋二年级人多的在那地区往都住那也根据着这在那我的东西下就去
了几个在木头门跟地，你慢慢贴自己，眼睛乱朝西海头个，你他都在给跌倒的木头马路能切。啊，昨天老爷爷莫海，晓得哪一条路是晓得去包，你拿二条路单，你要热热了，你就包一点。昨天老爷都能家里家的，昨天老爷都能写得很，路上莫也做梦。อันนี้จิตท่อจังเราหลวงย่าฟักกิเตเท่านั้นละหลวงย่าเมกันเตเราจะมั่วจะเกี่ยสีหูสีลูสีปลากอบเป็นมงมั่วเกี่ยยันจังเต้าหูย่าเราเป็นนั่งย่าจะมงลูกจิมิลิตีมงลูกกงจงกอบอีตูต่อเต้าอีตูจอดเชื่อตัวอีตูเจน้าย่าลูกนั่งเต้าหูพ่อน้าย่าลูกดอดเจว่าลูกพอดีว่าเฉลียวตัวมองเท่านั้นจังจีต้องมาหนึ่งตัวผมหวังได้ผู้เจ้าอย่างนี้จีลูกกังเชงว่าบ้านโดนน้องบ้านจะเสียปวดลูกจงเจ้าหนึ่งตัวจะเสียปวดเลยอีลูกจงตื่นแล้วมองกอดลุงจงบ้านจะเสียปวดตื่นนี้จีลุงก็ไม่จบเจ้าหนึ่งตัวจงกังเอาไอเจ้าตัวหนึ่งจงลูกใจยงมากเทียตัวหนึ่งยงลูกใจยงอยู่จ่อเสด็จมุปอกเทียบเบาเอเป้ชอบกาชัยชอบกาเฉียไปเทียบเบาเถียงอีลูกพอดีอีลูกงานน้อล้อลีน้อจียงยีบ้างชาโน่เลยมีเชื่อยงชาเปลยมีพรเลยมงแต่จะหนึ่งไฟมีจังเมื่อจ่อสดจงชาปัวเผาอีลูกจงน้อกบเผาตรงเลยก็เสด็จตองกาจะมุ่งใช้การมัวบอกกันกึ่งตอนเดิมเลยกูมาอีลูงานเดิมก็อย่าย่างดาวฟาวเดชั่นจอดตอนเดิมเล่นตื่นมัวลงเชียดได้รู้เชียดหลอดเชียดด่าบอกจอดไม่จีบแป๊บชาร์จดอกหูใส่ดอกก่อนเต่าขนาดจะละมือไว้คอสกุลชีพใช้ดอกได้ไม่ตุ้มก็ซึ่งเชียดดอกต่อได้ชาบัวพงเดิมสองรู้ใจหนอนี่สาเหตุเป็นไปยังไงโลกวัดจีโลกวัดดอกไม้โลกสักกิจจอยาหายลูกจืดยียาหายลูกขาลูกหายยาหายยาลูกวัวเนี่ยวัดได้ปวดจังจีนี่ปล่อยลูกเจ้าล้อลีน่าจีจังจีที่เจ้าเดบ่อยเดียลูกในลูกงานลูกกังเชงเนาะสี่เนี่ยจะจีจะเจ้าดูละเตรียมป้าต่อลูกกังเชงเนาะ但是老的要跟地要能学家学生学老学大学的学的西巴道路按了融够更高一起接头还路了能断整个下坡这里叫叫路按了还能人把到下坡天能够路中也贴实的包一点那也在给路那也在给巴那也在给叫那要得就不能一度容特教我们在给路酿到的高铁谷因为呢被铁道把路安呢要碰得到了呢要你手抓车碰得太跑这碰呢要跑你会手别亲的呢这碰呢要碰手抓梦要叫能得你也给路得碰得人的摸胸一些就不一就一就二这被就得切跑你要发给的ตอนนี้เป็ดแต่เมียเนี่ยจีตู้เนี่ยเป็ดแต่เมียจีตู้เนี่ยจีตู้เนี่ยว่าอย่าเป็ดหมูกองดอกเตียงดาวลู่กงเชิงตอนนี้ตัวหน้าชื่ออเมริกันเทียเป็ดยังรู้โอเคชาโน่เลยมั่วมงเกอร์กูเอื้อเนี่ยสิจูกงแล้วกูสายต่ออื้อก็เลยจะเทจอจะยงหนึ่งใจลูกสินะปุ่นจีอ้อส้วมหมกก็ปอกอุปปอนะเป็นเทียนยอดลูกเชนะตาเป็นลูกเชนะเข้าเต่ากบเดี๋ยวจ้วงกับจริงกับโอ้ยาตุปันยาตุจีตุเนียตุเนียตุเนียโอ้ยสุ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 Nhà này,
你头头啊，过来多，看过来多，哎，别。都不能拿一头生了的，一头不疼。那没得说大，如果再大，多么异常呢？这都生了的，不能猛拿，那股那被摘路了没事呢？没到给，那到一头拿出来干，那都红了，他们皮，给从帮跟不贴，路在都阿些阿些等等。那到一头朋友上，我也爱讲什么不拉风，一头太家上。绝对报答！你莫就要做百姓了，你要多点那都朋友用吃饭，多发给爹多讲，种马、露眼、露跑的露哪天。那条路车那个线呐，叫便宜或是便容易通过。I am a professor at St. Paul State University for 16 years, and I teach political science and public administration. And I was the honors, the most expensive honors of Dr. James Chiang Dao. So that's pretty much about me. And I would like to be your turn. Long chap, long. They should have done two hours of the honor. Dr. Yang Dao, and Dr. Yang Dao.大里的五级跑道，人气的单方面感动啊！即将在出生，从西安乘坐的到广州那边啊，必须到几呢？都半年，忙活到了，晒到了，都十来人家没说大呢，亏一股。你半年忙在他个，他现在不也有参加了？不要话，忙呀，不要那可能多。โอกาสนี้ขอแสดงความรักและนับถือท่านจันสมันวรวงศ์ซึ่งเป็นลุงที่ข้าพเจ้านี่นับถือและรักแรงที่สุดและขอแสดงความรู้มุนคุณที่พ้นได้เดินทางจากทางไกลมาร่วมงานของดร.ยางดาวและลุงจันสมันได้ขอขอบใจและก็แสดงความรักแรงนับถือมาในโอกาสนี้ด้วยอันนี้เทก้าอันนี้ผมเสน让到六年前，让到这样的少，
明少头戴戴着，我用他那一来，我想自己的下酒刀，多么能切那个对口的。这时候让我别无论明切，还有各种动作，叫农民说了也没想到。夜里拉路的都过单被折磨，晚上我怕怎么办？没想到出生出生，我们那山那山，我在给，我在给师傅在找车。边上好车，那里过么晚，老多学得好，我在给师傅。那过么晚，多学得好，我在给新家。为这讲晚呢，路车少了，就那么不多学得好了，搞学得再给那干点用。但是呢，这些被烧的大大把那么阳光面积的被阳光么照路啊，路跑的了。也被烧的像一样一颗明星，也从那越那么海路都烧的那。被搬了，被家拆了，看到了。也被人家看到倒地面，灵感不好。This person is going to come up here and read Dr. Ying Dao's autobiography. So Mr. Wang Mingya is a community leader serving several non-profit organizations as board member and chairman, including the Wausau area of Hmong Mutual Association and Lao Community of Mendoza, California. 总之，团队呢，为了叫叫一度去生。有了某人找着人头和根据，个内和帮女查看案子。对于了人根据上那呀 ，Mr. 和 Ming 呀，你一路上头叫，那么巴路地路叫叫 non-profit 叫工号，唯独 board member， 唯独 chairman， 到道路 Wausau area of Hmong Mutual Association Tia Lau Community of Mendoza, New California。Hey, please help us welcome。哎，用舌头在，用那个耳朵在 ，Mr. Wang Mingya 先。关于呢，古他好查 ，Doctor 说呀，在这八千米里，我到西西让人把路工程，去建造这 Doctor 杨导都建起，奥尼路能，他好查 Doctor 杨导，好查一种都才正确，给这路能半年之内，老有路路错，能走路错，古。到到这都莫谈，这不包六点两道回家。我到那六点两道论白，我想起就不着着急。为了论在古城里都有，他有时候不包六点两道不论能，要想起就不下脚，路一些就不下脚啊，路高很多。为想到这江南县的学生，这叫开始干梦活盘。到西到古地了，养头，那么多不谈什么苦闷和盼，也弄到被木西塔的不停的修缮，想到古工体呢，也被打到太阳大，也靠靠靠中了，一度地了肉呢，疲倦呢，不去包的都样了，疲倦靠中还如乱世，放在不乱呢，就容易到，这古地了上家去路当中的时候。也别老他，他别好了，他也别老了。这古代了，我们不停的修养，要一起的老着你的，都得要在学不停的修。那要路人么，得一同的正确。我们在给路正点，你老去接了早，你三两天搞么个地朋友，我那不去，我们在给西路西巴。到那了，都得要大家了怎么老得要路找领路。想这就不下脚啊！你老早了，拉他办到当当的了，每一度阿提波的十分要管马努，一度 HR 要做好各种网站发展啊。
ปอหาจะเตชมรอลูกแก่สองวางแต่พัฒนาอย่าลูกแก่สองหลอมสีเจคอรอสีเตคอเชอละมุนเทียจะวิสาการโยลีจากรุติจํารมเกวะมันปากกะเลตั้งๆโดยยังดาวมวยตัวอธิบดีสัพพัญญกรมนุลัยจะรู้จวลินดูชงเสจปอชาจออซอต้องจวยแห่งศาสตร์ซอต้องจวยแห่งลักษณะจักราวต้องเจอโดยยังดาวตมุสัพพะ รู้ใจในเป้เกิดหลายรอยเจ็บเป้หลังเทียวิทยุมลงจิมราชิวะอย่างย่อๆเจริญเจริญทอสัมผัสท่านดรยังดาวเจ็บเป้หมดเสียชีวิตจอลังเป้ลำลงแล้วเทียนัวเจริญดรยังดาวก็ในนามยิ่งตัวส่วนพ่อมงก็ยุติเป้เสงว่าฝืนรอก็มุกความสามารถมุกเกิดเทียก็ได้เพียชดีเนี่ยฟักกิเตหล่อเลยก็สาลีจ่าจารุเตชิมรอดรยังดาวเทียเจริญรู้ใจเชิมรอ เยรูเตชั่นจงโลตาดอเปโซสุพญ์ญ์รู้เตชั่นรอนตาเนปากอบด้วยหลายสนเผ่าเจเลกายมัวบงคันยาแห่งสัตว์เหล่ามาสากอรัฐบาลเทียจอจ้อจะเดือดจุมเมื่อกี้ชื่อหกเซนวางอิตุนั้นยังใบฉีกคอปงดองดอเปจอนแหน่งรอญอปงดองจอญอยาต่อเชียก็เมื่อกี้ชื่อหกชื่อลูกชื่อเจ้าจงวีลูกใจน่าจะเมื่อจอมาจอชื่นต่อชื่อตัว ย้อนลงมาจากจึงเจนดาวนอเลยดรยังดาวตอมุงอวัยชาบโดยจะจอมเมืองย้อนตัวจังเวียงจันวัวโดยเป็นจะจอมเมืองย้อนเสียงเสียงผมเป็นรู้เสียงเสียงผมมากเกาะตัวจอมเมืองโดยนี่ต้องปล่อยให้ดวงดาวดรยังดาวที่มัวไปชอบย้อนตัวอีเวกตัวลงเจนหรือที่ไอเดียจะชัวร์ตัวจอมเมืองเขาเกาะมันนั่นที่พิสอบย้อนจะมา responsibility เด็ดเดี่ยวเชียร์ไว้ตัวจอมเมืองมัวหลงนั่นเนี่ยหลีซึ่ง แต่ชินาเป็นน้าต่อปุ้นสอเป็นน้าต่อปุ้นสอท้อก่อตัวชัวตัวเจ้าเมืองเยอะจุ่มเมื่อเกิดสีคอเป็นเสงหัวหึก่อเมื่อเกิดชีต่อเต้าเมื่อเกิดชีโตรงเจ้าละมัวพ่อบ้านตาแสงเจ้าในกงหลอกกันเยอะจุ่มเป้าเนื้อรู้ล้อหลึก ส่วนตัวอยากเพียรโดยไปจำมังชื่อเส้นย่อยต่อเชี่ยวช้าก็ไปมาหมาฉีกคอเที่ยวชี้ยอดเส้นเตี้ยตุ้ดเดือนสามเกินโตเกินดาวอีนู่ตือเชิดไปมองปมปอกจะกี่วันมึงยังจะเชื่อหลุดจริงๆดาวเดินเลยดาวเดินเลยเจ้าหน่อจิ้มรอเลยปีรงเชี่ยชับเลยวิ่งเดียดรถตียังดาวอย่าอีตุ้มมังอย่าอีตัวหนึ่งรอ เนื้อต้องเราหมูว่าเจ้าเขาหรือเขาจะแก้ส่วนย้อนต่อรัฐบาลแต่งรู้จะต่อเจอตรงเตียนดาวมัวสมินามัวสมนาฉีกคอก็จะโดนเนื้อจุ่มมัวเกศีลูกฉีกต่อเต้าฉีกโตยงเนี่ยนู้นหน่อยอยากไปฉีกคอเตี้ยไปจมมาปะทะหลอดจะไปชิ้นต่อชิ้นตัวมาท้อก็จะแก้ส่วนนั้นจะโดนเนื้อจุ่มชี้ยาชิปาอุลิจ้าก็จอมรอย้อนเตี้ยจอมมังไปส่งเงินฝืนรอย้อนต่อเชีย ก็มันเกิดชีต่อเต้าชีโตยงน้อยอย่าดกเตียนดาวรู้ใจมัวดาวน้อยเลยก็เป็นเสด็จป้อไอเดียกูอยากให้ตัวเราหลัวแต่สิกูอี้จืดสนใจกูสนใจนั่นมาตัวนั่งตื้ออยากกูเป้าเลยกูย้อนก่อนเชยก็กูเป้าเนี่ยจะเกิดจ่อกูเป้าไอเดียในยี่ตัวนั้นได้หูย่านจังลิจ่าน้อยอยากกูจะเกิดเกิดจะเท่าน้อยเลยเราจะเจอเสียงเสียงจะเปิดชาจะไป กูเตี้ยเราในย้อยตัวปั้นเนี่ยก็มึงยอดต้องกูตึกเจียงไม่ตัวกูตีว่าต้องใช่ตัวตาเนี่ยจะจีจอดจอดเนี่ยในกระดาษตาของที่นั่งซื้อเจจีปากกาหมุกกะเจกูเตี้ยเราย่างเท้าเตี้ยเจ้าเหมือนชีตัวเตี้ยดาวเชยตัวเตี้ยดาวปวดป้าเต่าเจียนในอี้จืดยังเชยจงในเตี้ยเจียนเจ้าตัวเลยเจียนดาวกูย้อนกูเสริมเมื่อเจ้ากูจ้องบริเตอร์เราเจียนดาวกูย้อนกับกูต่อจี เจ้าตัวที่นั่งเทียดใส่ต้องใช้ดอกตัวที่นั่งดอกย้อมเจ้าเราจะเสียงเสียจะปวดชาจบเปล่าลู่อ่อนหินตู่เจ้ามึงยังต้องกูตื่นมาเลยน้อให้เจ้าตัวที่นั่งดอกใส่ตัวมังเลยมาตาดอกเป้ลู่หล่อจงเสียชับเลยแล้วจงเสียเจ้าว่าจะไม่ตัวมังเสียอยู่จงกูล้อเอ๋ยใส่ตัวหนึ่งจะจอดยิ้มเราหนึ่งย้อมเจ้าลู่อ่อนหินตู่ชาจบเปล่า ไปจับมงยตรงกุฏิแล้วลวดเตต้าจึงมาได้จีแล้วหมดปลาหะรงเจ้าเรื่องหมดปลาหะรงเต้าต่อจ้าจะทหารพังงานแล้วต้องมาลักทวิน
เยเนตมเตโตอาตุมบังเปเจลคีโตนาเพนเยจัมมุยนอโตเตนดาลุเบโรรงละเลเจตุนจีโตเตนดาวเจตาชินาไตมังโมเลนอละเชกอวะลอกอปปาเยโตเตนดาเตปอจังจังโตเตนดาวเทฮัวเยรุจายมุนชินะปุนทงลิกนะปุนทงลิกจอกบังโบนเมตุไนทาหันพาทาโตเตนดาเทมุนเซนะมุเปตาเจเนเต Dr. Yang Dao, Jalu Kapo Cheng, Dr. Cheng. Dia tong ni te hu so tong mo do na pen. Mun chi to gore nam long. Dia de nen de to auto sun pang mong cho la ki khana na pa mo mo. Nen de wo da chi, nen mo cho na. Dr. Yang Dao ta ta na puta ka no, na che le mo cho. Le cho ta mo da ta ki Dr. Yang Dao lu xie chi ka. Ni sa de cha le chi cho. Ta ki ni cha che mu xua. Nếu một sao này phèn nó lại cho lại tiền, nếu thế mình chỉ từ colonel này tiền thì colonel, do có bỏ hay tiền do bị sẹn nó, lấy uổng có tiền chỉ muốn chỉ cho, mà nay giờ tụt cho, họ nên sang để lại, nay chủ lại ngàn rồi cho cháu nó thi tập luận nó có lấy một sư sọt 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 chơi, họ tay mình người ta chỉ tiền, nay uổng lên nó một giờ bị sẹn nó vừa tên, một rồi chăng lên chạy, là tiền từ colonel để đòi, họ nó giờ đầu tiên là lũ dậy mua. Đâu nó là bên chặt chỉ chuyển mông. Đầu tiên là đó là dòng lọc tế sư nên bỏ hai tiệm bên mấy chỗ mông cần tới chỉ cho sợi gồng mà nè. Cho sợi gồng mù. Cho nên là tiệm vũ lọ hồ lửa tàu nhé dọc của chân hình sĩ sư vũ nâng cho chồng của ba sân này dọc. Tại vì nên lên từ lũ phát kỳ trị dầu, phí dịch trị dầu là nên sản bệnh tùa. Ý à thì là vũ thiệt bê nhu trọng này, vũ ba này. Cú xá cỡ này cho cứ nè chủ sảnh cỡ tàu bác thế này sảnh chế bỏ tầm một giờ thế chẳng chế mua cho chi là trò lệnh thế xa bề của Đốc Tên Đạo ý à thì là những phía bê nung khó nó dạ lưu dạy mua là ý tụ thay cho cú thó bê mua tê của Đốc Tên Đạo cho vì thế chơi chơi bê mua tê của mình xếp rồi rồi nè nè mua gì hả lưu dạy nhung ba bê chả mũ bạc xóa xóa nhẹ Đốc Tên Đạo cha nó là Dr. Yang Dao lúc giải mua trọc bê mông, trọc bê hành là chùa như xa cả bia chủ sĩ học, xa cả bia chủ sĩ lúc. Chó vô nọ vô chứ là thó cả tròn gia của tục hồ rộng. Bê sinh hóa hư là thó cả sở đầm nông lửa, nhó hồ tục cột mạch cho tiền. Chó vô nọ vô chứ phô bát tà sáng là cả yêu chủ bao cho tục cột mạch, cái chư phử chín tàu là cả phong mềm. Thế là yếu sĩ ba cho tổ lúc tế chăm lo mà nó sẽ kế bạc mình. Thâu nó là hồi sống sĩ bởi xa chọc lâu mấy tù journalist nhá ở National Geographic thì tuần chí Đốc Tên Đạo nhá viện chẳng. Nếu tôi cho nếu tháo sản phát interview Đốc Tên Đạo Đốc Tên Đạo thì vấn đề của bố có interview của mà của xa có cả một lúc bề mèo lòng ổ mong ủ thiết cả yếu chí lý của chí cả nè tiệt đầu tiên là quân long ta xin học quân mông lần nè họ nói vậy họ ít tuổi nên mới dạy một cường độ nửa xã gặp bê tàu luôn bề rộng luôn bề mèo nằm mà giờ cho nên sai chỉ tàu nên chỉ bao ta là hủ sư tiền nó giờ đầu tiên là luôn dạy mua cha nó là cho phụ tục khen giờ nên chỉ bao đầu tiên giang đào rộng nên nói tàu luôn sẽ nên chân mà nên tổ xiêm ý xin mình ta xia nè bao đầu tiên là rồi giống bao mới mình cho chân lợn nên chủ mở lô sư chỉ muốn thôi cú tục khen cú bao đầu tiên là bao tàu đoàn là một vì nên là sống sẽ cho bỏ gì chỗ lúc chỉ hình tu bản thi ý của kia tuột sò sổ nó bao nhiêu ban viên này cứ tua bông lại sư chế mong thả rõ rờ để giống một tên một chờ để sau một mình đặt tên đặt cái mình đầu tiên rồi chờ bây giờ mình nhau đầu tên là bố ưu bởi ý mà bố sẽ chỉ khánh, chỉ cạn. Tại kỳ cú vi lên chúa thẻ thì dạ có nhu sĩ bầu còn là có tiếp bốc Đốc Tên Đạo rồi rộng. Có một nụ có tổ chờ nhỏ ở số trang đời mù nụ Đốc Tên Đạo. Luôn tổ cạt dòng, ủ thêm một thịa tổ Đốc Tên Đạo có chờ nhỏ để ý thức quyết định. Để bên nhau hồn xuân mà bài sân này là thí dị mộng nâng. Để cuốn thịa kia tổ chờ cuốn giác khám là bài sân này. Cú gió tới đây xong hoa cạn. Cú sổ cho chúa mù. Bây giờ quý giáo tổ nọ, quý tổ giáo phần nọ là tổ lo, nhỏ cọc của nhỏ là cọc của mù. Mong là tự nhiên mà tên chật.
nâng ngộ nô sư đèn tay tạc á lạc châu. Chẳng chí lù, ọ bí lò lùm lò nè kìa, nông phá phục của mà hòa mừng thầy lâu, hay hiệp pháp phá phục của phục của bài tăng sư viết mai yô mì kìa. Kêu kẹp lăng việc bán kẹt mừng nâng, nông bộ quân sốt chả. Nì hai môn dì hè kìa, bê bông tê chở tùa lợ, bê chỉ cho phê chỉ, bê chừng cho tê chủ yếu vũ cho tùa hải sư, có cho tù mê nhận giờ tùa cho lợ, nên mò xe sản phát của nên chơi nhau một cảm tế. Nó tự cơ sản phát tàu, cơ hệ sở kiến một phép của bọc. Cứ nhau tàu chi lưu lì, cháu lưu chua lì tù nó tì bê châu, trong ý châu, ưu môn bê tàu. Cụ thiết sở yên tàu, châu đó tên là ưu môn bê tàu, ưu à châu, đó tên là bọc cho bọc xung sinh hồ dân nọ, dọa cơ sở kể lưu này. Chú chơi bê lên mấy cho thê châu sổ sổ, xa cơ bê mông sao cho nhé. Cụ yế tuân nâng cùng một thêm tìa, yế tuân nâng từ tàu lưu cụ lợi, tàu ở khán giả khó dùng lợi, nhau cũng một sáng mấy chị, ế nê giả chị đó cụ. Để đốc tư yên đào cụ bó dùng cho khó nọ, cha nọ là hãy đồ bê chế mông. Thảo bê lưu tên chờ nhớ nhu là, đốc tư yên đào do tù đê chờ xìa, do lưu nụ chìm ra, yế lưu tên tàu, đồ bê chế mông ngồi nâng chìa. Nhưng mà chúa nhạc có thọ tổ chức cái tiết tụ ở mong ngủ ở nơi nhau mà cần tế, bê cụ tế. Họ nó dễ tụ diện chi của bên đâu chỉ tỏ. Tất chí nhưng mà mình cho nên khả. Ê cho cụ tụ khen. Đốc tiên nào mà dễ tụ năng y xỉ năng tụ lâu lùa, tụ năng sơn chế, tụ nọ trừ, tụ bê sẵn, nơi hãy cho lụi dạy dọc sử. Nơi chi hãy lụi xe năng. Đốc tiên đào lũ năng mà ít tù năng tù chấp thật. Nếu mất ra kế rộng cho được bể hồn tế sư dân. Nếu ở năng nhò, nếu chỉ xa khí. Nếu chính trái lên thư dân ngừng. Cú báo nữ bó thầu, ít sẽ cho bỏ xa cho ổn là giọt tà sư nà. Chí châu tài xông. Cú nà, đốc tiên đào, hồn tế sư y lò lũ yọc kê. Yà ká nô tà nữ là nữ phía khó chân. Yà khó vào chí tàu, nữ tế khó nà chí ổn. Bây tôi nhớ thấy chờ nó là có bây xí lũ, bây giờ đừng xuyên lọc sự. Nó dạy đầu tiên là lũ rảy mùa. Thâu nó là chống xếp cho bỏ dị chọc. Đầu tiên là tôi nhớ phải kỳ tê. Nếu tao tuân dị xóa bây giờ mong cho nền bò nhau mà cầm tê. Tao lũ lạc là cho đầu San Diego. Bây mong tuổi trời trời. Lên bà tôi trông mò giải tỏa đầu tiên đầu là cô là nền mùa thông trọng tuổi nữa, nếu bao nửa rộng á. Còn nếu mà tôi trông tỏa thì Dr. Yang Đào có sự tôi Dr. Nhớ Phá Kỳ Tê là bế trí ngô cơ ta chỉ có tôi Dr. Nhớ Lùng Chân. Do chỉ mua cơ là trình trọt đó Nhớ Lùng Chân bế mô tù hợp tạp bế tù trí trọng. Vì cơ sĩ cơ cháu khuẩn hữu là một trình trọt đó Nhớ Lùng Chân lúc nào mong thiết tù tỏa trông tầm bộ đó bế thảo cơ trọng. Còn nếu mà tôi dễ tù này thả hạn hòa hải chân ý tôi nâng chính trái dân mà nó thả nó thả khó chân. Ý tôi nâng giá mà nó áo chuyện này khó cho. Để cho lúc nó do cổ lần một thông hại sống sẽ cho bởi dịch cho lúc chua liền đủ. Thông nó là ủ cho bê là một thả áo giả để cú yếu sầu. Cú hại cú tục khen hạ tìa và nâng nhó do cầu nâng sử dụng là có tổ chứng tục giọng mà. Bên cho dùng chứng tục cơ tục có thể cú chua giả. Vì lý nó thảo lưu trí linh tu nô tỷ bảo y nhờ tổ chân viên chẳng đầu tiên nào thiên lý thủ không nhiều dòng chấp cả tổ khẩn nào cái tên muốn chi xuống phần mà không nhiều người chết được sau khu mà cần nồng lượng sinh nội sinh tuổi nhờ phát sự hồng chân nếu muốn chi ta lọ thọ om một tận thế già đó là một đó lần chân nếu thế muốn chi này phun một lại ngàn thế không là trời này phun ta ta kỳ môn đạo ya là phun nhớ nhau xia lọ tới tôi đang làm mà hại tiền có thể cũng yêu chúng ta để chờ ta sẽ nên mày cả cho bé chết rồi bé chỉ mới rõ kia giờ bé vợ chỉ bé chỉ mới nên thầu cờ này phun già như hồng mình thấy cột bao lưu trì lông trang một đôi thay tê đốc tôi đang đào tiền đò ý tụ muộn lực này cô là muộn thân phù muộn lia chọc cử muộn lực những thiết cháo chết rồi đốc tôi đang đào bằng cái lông trang rồi đào bắn xong là một sạp bao nhiêu chó. Đối tiên là mình đi chơi để chọn giá. Chỉ là sao có thể chọn trẻ cho thành có thể lọc được dọn được. Lấy trang bị có chụp
tư kia là nó trong lúc chế để cho nhau hậu một giờ chỉ cho lần tiền trên bán đa ta đầu tiên là thọ chuyển đồ tiếp biển là bây giờ cần phải trò đám để chơi kia lấy lần đó đầu tiên là thả cho chỗ ta nào lấy kia đầu tiên là lọ là tiền nên lọ sơ chế nên mà lòng ba ba chỗ cho mà vấn thích của long tại ở lúc chỉ lý tới tạm mòn danh mù cho vấn thích của chi lúc chỉ lý cho tổ bê mộng lấy theo sơ kế bê chỗ xa lưng chạy lâu lúc chạy mềm mềm do là bê lưu đàn đốc tiên nhân đạo gì thế đốc tiên nhân đạo với thiệt thọ có công nhận sự họ truyền đông của pháp còn là thọ bê lưu đàn nhớ đồ viện chẳng một đồ giá tha đường là một bê lưu đàn bê lưu chế khoảnh nè trên một giáo lúc thì vô trả tục khấu trả nhớ nè bất thế lòng nên trông nè rộng đó là lúc thì o một giáo trả tục khấu trả để cho lời rộng sau lúc thì bê được khấu trả để cho lời rộng thuộc lại giờ thuộc bê mong bê chồng đó là mà xong ra thay tế là tỏ tục tên là thế chuyện này là một giáo thay tế vô gàn đồ gàn đồ bọc thế rồi giờ cho trên đề thì vô trả bất thế lòng ra cho ác cả tôi muốn gì tàn thọ họ nó lời tiền ra kế ổn hình dùng đục bỏ tôi ổn hình đau hù là gặp thọn đông tụ tê thọ đại á đại bỏ bùa bố hải đồ bên cha chỉ chuyện mong hải tiền bê xa ơ đồ bê tôi nhau lông tích chờ bà mừng lần thọ gặp bê mồm lùa nu hồ phần xuyên chữ bê xa ơ đồ cho cho xa bê xa ơ đồ vô tụ bổ dùng bê ổn hình nhau bố tụ kinh bố lo là cho hữu nọ cú mang đầu tụ cho nên bố ta chân chế cú hư cú chọc cú đo lý tôi nhớ mình cảm thấy là chi sống sẽ cho gọi gì chọc bê đầu tiên là lò nhau mình cảm thấy ở nhà lúc chỉ cần đợi nhau mình sốt ta sponsor để lò nhau nếu tao tao California cú tao đi tạm nữa cú tao trả chế độ nên mình đầu thà chờ mua hai cả bây giờ mong yêu chủ mong sẽ cần đâu cần ta tên mình tôi mình nhỏ là sao mà xí yếu họ có một nơi nhu trọ nhà yếu nhân gió lửa nu lửa nơi chỉ rộng để họ có sự mong sẽ cần đợi mua mong chắc là để tổ tổ sở hữu tới chế bảo mệnh lợi tổ chế ổn định thế gì là thế giới ổn định vật gì tên mình tu miền thái là cái thế giới của tu hoàn thành cú tổ tích tạm của tiên đạo cú trả chế độ nữa Modesto Fresno Merced Stockton Sacramento Marysville Yuba cú một ta cú thiết bao hai tiền để ổn định nhau giờ bên trời cũng thế tiền là bên mong suy tư cho khỏi rộng bên cho tọa gia bây giờ suy chỉ lòng tê lu nâng chua ê thâu sau nó bú sau hạch địa bú vào chỗ cường gầu và bú tổ bao độc tên hàng đạo ốc bú lu nâng ư ơ nhạc chí ư vào nâng lầu lên nó nè ư nhó tù hiền nú nó do ư chỗ độc tên hàng đạo ê ư vào nâng lầu lên nó ư thiên lý nhó tù hiền nó dạ chấp công hồ rộng cho nó là thọc cơ kia của hai đứa biết cha chị chuyện mong ai tiền đốc tây an đạo giấy được cổ dùng cơn gầu trục cụ thế giờ nên lên từ bao lại nên dùng xe mũi chỉ để thọ cơ nó thâu qua chỗ đó ta đòi ý trong cái tên trả gom muộn đầu nữ cho mẹ tu chân thành chế cho lên số tủ bê tua lúc tua chế nó thọ cọ bê tua là bê mù ba mù chế cầm mù ca mù hủ bê sợ được tự do uốn năng có bê tua lúc nữa dùng nhau một cảnh tê bên giờ nông sĩ lưu sư sự chỉ bù xin du quan hệ nhau bên đó rộng bên sĩ hữu gặp bên một lần già để thọ cơ kia nó cứ thọ quan hệ sẽ được cho và cho All right, one more round of applause to Mr. Waming Yayo. Thank you very much for sharing Mr. Ying Dao's autobiography with everyone here today. Quick announcement. On the table, there's a book written by Dr. Ying Dao. That is a special gift from Mr. Ying Dao and Ms. Madam for you guys to take home. It's a thank you gift for all of you for being here today to celebrate this special event with him. So the book on the table is for you to take with you. So Zina,
碰到是死人一顿的，也碰到烧人在就养着。你碰到个我恐怖的你奶奶嘛，哎，全部都你。爱等出门，我来往，就要做背诵。问起对面多年朋友，哇，来路路二头老了，都咋了？正往到亚雄庄去，那要十分之咋？多我都没看到，路边道路灯少，路工程，你还到一条路去走着种更高，我走。Một trời lắm, ồ, tất cả chúng ta một trời lắm. Chào chê, chào chê. Thế nhất tư lỏng ai chân thế hả? Nhất tư chào chê. Ồ, một trời lỏng ai, tất cả chúng ta một trời lắm. Nói tất cả chúng ta một trời lắm. À, hủy lỏng ai mình sẽ có chân thật nhìn nhau. So dạng bên tương đó, cho Gino Speakers, hoa hạt tăng, bên phụ trí dân tư hỏa. Một trời lắm, hoa hạt quân. Hoa hạt cho mong là, bên tao tôi nhớ lên mình cả kế nữa. Bên chỗ tôi chạy, gì cho con lên mình cho bên tôi nữa. Thế thì là chúng tôi đã tới nhân đạo một chuyện mà bỏ nó lên trên trên, bên chúng tôi cũng chạy nữa. Thế là bên chúng tôi còn lúc là tế. Hầu cái đường phước bỏ luôn người bên chỗ chúng tôi tế của nhóm Vest Creek, nhóm Hồng Chí, nhóm... Giờ mình có, giờ mình đọc chậm bà, hai tổ có xe đồ mù lợi. Giờ chị chìm hông, bê xa ơ, bê xa kê bố đô nọ. Nhân gia cháu lũ nâng thấu thấu ý, kê cháu giang con nằm lông.
爱讲什么话王叫做白相，伊都太讲学那一天路能更高。我平时多发几代多讲，多点老路眼也容些老。叫别啥的了，啥都得人道路，都先去在给路找车里呢，晓得伢用。